bonsoir, bonsoir. En direct à Riva Estoniani. Acho minha mbola maromaro ele fanatika vetika fa manompo fa tsy ataoko lava be aby direct anahana to. Izy tô tokony nataoko maro fa hitanare zay moaly maro be clientine tato. Tegna fahaligny be zay voravagna de fa taraiky be de niany zegny mba tio hely zay mba 18h30 18h30 mbo faravagna zay de zay za afaka magnano live ty. Eky izy ty live ty fa maromaro olo niambigny azy parce que fa misy mahay za doko hely igny tsy maintsy magnano en direct agny ino zolo. Coucou Gastina Mavozgadra manafinaka oui coucou jiaby. Antsika miambigny maromaro hely fogna zave manomboko. Miambigny maromaro antsika fa manomboko. En attendant zany efa afaka magnano ivolagna zay raha tiany volagno olo amin'ny commentaire aketo. Clara Razy, coucou Clara. Akory anao agny? Akory niasa agny? Reraka asako misôra to. Chinalano Clarita, Chinalano Sary. Chinalano Sary Clarita, Chinalako Sary Karako. Rivo Karakory. Bonsoir, la commandée Tana, mbo Italie aminao za Hortense. Merci Hortense. Ato fogna zahe. Oui, nafaka mandalo zay ato fogna. Si belle, oui. Za ko fa des 200 personnes aqui va tomboko na courant karagny amjay. Tsy mipodipody be. Clarta Stéphie, coucou. Coucou Chika Diaby, na misy va commentaire. Coucou, bonsoir. Amarmaro Chika Njemiza. Tsy ela abdisty any efa tomboko na déjà za tsy janogno hela be za agnatin'ny live ty. Shania, coucou. Chia. Coucou, Vayavtiak Betty, Clarta Léon, coucou. Bon, Tchela tombe kotika fa 50 personnes, faratapis, coucou. Fa Tchela istia fa nombre kotika. Za doko fa mahita hitantsika raha jiaby nandalo agny. E Mariana Boahely di bajinahany. Voilà. Antragno akagny tsy nandesika mikôfira za ko mbola ampiasagna to mbola mikôfira za fa mbola tsy tonga antragno. Tonga akagny izy bako nano ela. Anabaka tsy hain'olo marigny ela fa tsy ry lala tsy mieteuse. Chiana zande Italie aminao agny fa aza tao marare. Oui. Faratapis coucou ari aty anjovo vola waf mandry tsara lasy zany anjovo volany. Bon fa hely tavela tsika fanomboko. Oh Fideline meilleure amie ka coucou ma chérie coucou Soirizique coucou. Tchela izy ndray feny 200 personnes tsika manomboko. Za sura fa fahitantsika akagny. Fahitantsika akagny raha jiaby nandalo igny maro olo mihinagna buzz zo de comme raha tsy mety vita izy igny de sarotro be zany atsika mijanogno version n'olo raiky raha igny natako publication natako ino izy ty natako légende fa hitako mbola tsy azon'olo zany le raha tiako volagny ale zany mba samby mandiniky zany atsika amizay zany mba mahazo version n'olo aroa zany ery hoe misy vidéo izy igny de ninahagna koa atako vidéo de tsika amizay zany ery amizay afaka magnano commentaire le négatif positif fa mba asiantsika version aroa zany le fagnazavagna comme ça zegny samby mazava. Bon 200 personnes atsika ndre anomboko amizay zany atsika eto malo zaha voalohany efa metraka fialantsiny amitsika jiaby zay touché quelque part tagny tam légende kigny zay mahatrapategna hoe victime tagnatin'le raha natanare comme si za doko hely tsy nitandregny fitaragnana cliente que tout ça
Igny malô fa ialako tsiny amitsika jiaby, je suis vraiment désolée publiquement là sur mes vidéos za magnano désolé fa asiako fitondrasana fagnazavagna amindray le raha zany. Inona tonga madame Doukwely nagnano légende nazy regny publier zigny de 1 vidéo igny ko azonareo hono octobre 2024 i asa nandeha igny tamin'ery agrady tato, tamin'ery vadiny Big MG tato, tam madame mademoiselle igny tato nagnarana izy igny baka tsy aiky mademoiselle igny tato. C'était octobre 2024. Enfin, il y a un an passé, Zandira. De Zazani, pendant un an, Zanizi, ndra fantuni angan petka tangatun vlohak volan zanatu zanangan publication ing. Oui, nanin utze Zandira. Vuna boakan. Ing zan ma pemetka fantuni angan zama lokna we pourquoi maintenant chazku. Ing voluhaning le futwanga. De tangatin video ing izi mazaha nanandray zigny hoe ozena hoe ana madame Doukwely tsy niraisinao personnel be le raha manakory i raha expérience vécue. Qui dit expérience vécue zany raha niaignany. Donc zegny izy nanomboko raha niaignany tamin'izy igny un an zany nandrasany nefa vidéo igny au départ zegny izy to de fa mivolagna hoe za tsy andeha karaha tsy hologno tsy andeha nino fa itantara expérience vécue zany raha nivolagniny. Ary zany misy zaheo nifampiresaka amin'ny message ambarako azy agny raha tana io za misy neta hoe agny amin'ny fomba fiteninay tsy miheto za misy neta hoe azafadinkova tsy aiky etsika tsy mety na misy zany fa misy neta hoe azafadinkova le raha afa vita zay za vao magnano azafady afa hen dès le début ny vidéo izy hanafintohiny le salon de coiffure le raha ndivolagniny izy efa niala tsiny izy tamin'ny voalohany expérience vécue ok j'accepte le raha expérience vécue nazy amizay zany le raha nagaga zaho zaha façon nitantarany le raha amin'ny expérience vécue nazy zigny vidéo igny izy ko zaho tsy tamin'ny salon de coiffure takato zaho ko tsy tato zaho afaka hoe tsy au courant zany za amy raha nandalo fa heureusement zaho en personne Doukwely tato za dikanjany za tato tsisy raha nditantarainy hoe piasana tato nagnanjany za piasana tato nagnanjao za piasana tato nagnanjany za de faharoa magnaraka koa ary kamaro re mivolagna aminahagna hoe Doukwely piasanany tokony magnanjao piasana magnanjao fa tsy enany le raha eto zany marigniko voalohany amitsika quelque soit raha mandalo amy salon de coiffure anahagna amy salon de coiffure anahagna akato za tompoko mandray responsabilité jiaby. Jamais zahari hahita hoe za nandeha nitalo tamin'ny Doukwely tao tsy nanjary talenahagna baka satria piasanazy nandray za de za ve tsy arary fo an'izany za ve tsy victime an'izany non za nandeha tamin'ny Doukwely tany fazan'olo tefa maso nanatan'olo zao piasanazy magnanjao alors ka piasanahagna re ho azondraha olo miasa aminahagna za victime voalohany za mandray responsabilité ndraha jiaby akato za na akato za na tsy akato za resky aby responsabilité ndraha mandalo ko mbola agnatin'ny salon de coiffure ko kato igny malo faharoa zany na tonga voalohany faharoa zany na tonga za hoe magnino mo tonga de raisiny madame Doukwely le raha satria za sarotro aminagna andivolagna aminare ya piasako igny baka nagnanjany izy baka nagnanjany fô tsy za tsy maintsy za fogna zany mandray le raha na ino raha mandalo akato na ino tsy maintsy za ary faharoa magnaraka comme izy nambarako re teo expérience vécue za tsy mampagnino zaho za le raha expérience vécue fatan'olo zany fomban'olo zany tsy zaho voalohan'olo voazany fa le raha nantonga zaho namaly nagnan'igny ambarako re comme izy nambarako re zany fa un an en 2024 le raha de nagnino ve izy ao agnatin'ny vidéo hoe ya izy nandeha nitalotato le fomba nitantarany azy are mieritreritra akagny magnano film are le tsy tato fa ankoatran'le zahay tato le zahay tato nahita tsisy ke hoe tonga madame Big MG tonga de nialaneo izy zahay jiaby niazakazaka mivadiny Big MG tsy nagnanjany baka le raha marigny vadiny Big MG sur rendez-vous izy nandeha tato izy efa nisy nandray zare jiaby efa nisy nandray olo take vadiny Big MG andegnano extension ary vao andegnano extension ko cliente nahagna pandeha aminahagna akato asa aminay ato dia tompoko ambarako nare afa misy neta hoe organisation zahay na mbola hely
mbola tsy salon maventy be le mandeha mampiasa olo folo roapolo telopolo efapolo centaine de personnes fa zay zany efa misy organisation ary za zeto raha important aminahy dia clientiko aiza moa misy salon de coiffure hoe tsy important cliente zany tsy marina tsisy salon de coiffure tsy magname importance ny cliente zany ary tsisy matoa zahay miasa jusqu'à 2 heures du matin 3 heures du matin tsisy olo tsy mitady vola zany amin'ny fomba koa moa zahay zeto hoe misy cliente eke milahatra zahay ndita lolo tany 10 heures de temps kinianay magnano izy hela mbesiky zahay mandry agnatin'ny salon ato olo jiaby miasa aminahy tsy mipetraka aminahy akato re jiaby mbola mody mbola magnino tsisy olo andita lolo hoe ataoko 5 heures de temps to ataoko 6 heures de temps to ataoko zao to za fa ni wera taminareo hoe za doko helo za mahay mitaly check misy olo faliny zany misy olo tsy faliny zany za mahay mitaly ary igny za le hoe taly natoko le mijotso ambany nampagnano formation tato za ça fait presque 3 ans za nampagnano formation angala 4 ans za mampagnano formation miboaka olo miboaka am commentaire ampitaly mahay mitaly hoe mivolagna taly igny malaky vita taly vokany enigny de atanare 3 heures de temps 4 heures de temps 5 heures de temps miboaka za technicien za itanare ko mbala amresaka taly raha ndikoragnintsika hoe miboaka hoe mandiana am salon de coiffure na za doko hely pitaly za magnano natoko le mijotso ambany za voboaka ko misorotry magnaboaka azy tsara igny vitako agnatiny 2 heures de temps izy jiaby nampagnano formation za afaka magnano témoignage ake olo jiaby magnano formation aminaha afaka miditra ake ary igny le raha tsy haiko le raha mafaly olo amregny hoe doko hely karaha magnano mahay mitaly za veto akaiky hoe za andeha indray olo na olo miasa aminahy indray olo kinianay andeha gnano izy hela tsy tianay aby hoe mba malakilaky vita le raha de andrisanay olo vaovao fa raha tsy okeky aminahy ngazay io hoe taly vita vato aminay afa izy natoko le mijotso zany igny volo jiaby mbola miboaboaka couleur marron café taly mbola igny volo jiaby mainty miboaka magnino non za tsy magneky zany ko mbala za fogna ko akato tsisy taly ratsy zany miboaka akato ko mbola za ary za mbola tsy angala retraite ato donc tsy misy taly ratsy zany miboaka akato igny le l'escalaire de nivolagniny aminjay hoe tonga ozy izy olo malaza zaho izy nialagna zany tsy marigny zany tsy nandifasako koragna nervavy tamin'ny agny amin'ny MP-ny TikTok any hoe fomba akory mo avy vadiny BDMJ izy nialany non ary vadiny BDMJ zany tsy tonga de nipetraka ake to de fa voray hoe anona taligny anao magnanjao mbola nipetraka teo izy anatonga za tsara ny koragna magnino tonga area grade zay area grade agnano publicité zay tonga grade mbola ny koragna te mbola narana tamikimaky ny madamony BDMJ zany fa tsy tonga de isavy olo jiaby nikorotoko taminazy samby mandray olo aboly te ary olo tamin'ny andro zany octobre 2024 koragnantsika ito octobre 2024 fa tsy raha hoe nomoaly afaka nomoaly izy mitantara expérience vécue de toizako aminjay le raha tonga teo izy any échangegna ozy itsika ato aminay zare jiaby samby mahay resaka taly samby mahay matoa zare voraky akato mahay mitaly aby zare regny mahay magnano bango zare fa iboka amin'ny fahaizagna anazy olo managna hoe izy koa fa rayano malakilaky izy koa fa zao malakilaky resaka extension afa Angèle hitanareo igny izy mpanampetaka extension olo koa fa mandeha akato nalefa aminazy tinay nandeha aminazy akeo tsy haiko hoe azovina riesany tinay tsy mahay mitaly igny raha fa nifrony agnatin'ny vidéo anazy ka tinay tsy mahay mitaly izy aminjay mbola izy fogna koa magnamarigny izy vidéo ke mahay ihany tinay ozy izy ke heureusement nahay ihany tantara expérience vécue aminjay nagnino ve na koa ny expérience vécue nagnino tsy mbo nivolagna tao agnatin'ny vidéo tompoko hoe madame Dukwel ndray ne vita randrako teo de nanontany madame Dukwel hoe afapo fenao tinao le taly tsy maninona de namaly za hoe ye tsy maninona afapo iny tsy nivolagna zany tao agnatin'ny expérience vécue nazy nanontany tegna za izy niagna hoe raha jiaby niagnako tany tantaraiky zany amin'ny raha niaignany te iny tsy nitantarany zany tokony mbo nivolagny iny daboka hoe
Afa mba nanontany anany madame Doukwelo hoe afapo ianao mety aminao le randrana mety aminao le randrana ye mety amina tiako le izy nanino zany izy tsy nivolagny tao agnatin'ny expérience vécue azy zany tonga tantragno izy nivahany le volo hafaka izy andron'izy nivahany fogna afaka izy mandefa message taminaha niditra MP izy karaha nahitavany za tamin'ny réseaux sociaux zany afaka izy niditra agnatin'ny MP nanontany za hoe madame taligny koa ny ato fa nivahako e tsy diniky izy igny narary loatra ino hologna anazy magnano zany nandrasagna 1 an zany zay izy vo afaka nivolagna azy igny 1 an reto ana taty après zany izy vo tapa-kevitra hoe aboakako madame Doukwelo fa nisy vlog ohatr zao natako 1 an zany aminjay natonga za hoe anare maro vaka nagnino na madame Doukwelo ko mbondre connaître nagnanjao le raha zany izy ko niaignany le lendemain le raha nivahany haligny zigny elle m'envoie un message madame Doukwelo zany niaigna zavatra ohatran'izao zao tao aminao e de mifampiresaka zay tsisy zany tsisy izy tonga tato izy niala fialany taminahy tato farany izy hafapo izy tiany ary zaha en personne na amontany zany mitsy le raha tiako mentionné zaha ary olo mpitaly aminahy ato matetiky zaho mamontany zany nanankory tiana na hafapona mety amina le couleur ya zaho mamontany azy parce que clientenagna avant tout za ko nivolagnany le lendemain za to fa vinisy clientena mezako exemple anareo izy mitsy niditra MP taminahy agnata tadidinao madame za Doukwelo le niantsonao tamindray mandeha igny izy nitaly tato taly aminjay tsy asa narary zigny asa nagnino ozy izy madame Doukwelo fa taly anahy agnato izy narary de tsy nafapo zaho ozy izy taminjany fa ela raha volankere zany taly taminay za ozy izy ary ndeso auto edy za parce que za zany tiako misy raha avec preuve tonga defa ty satria za tsy tata aminjany za tsy tampiasagna andesa ty volanko andesiny aminahy akeo azo nagnano zy Benilta na Angèle na Rayane anare magnano raha magnato ino to de ezako magnano briefing zazanagna baka satria qui dit za en personne me recruter piasako za en personne mampagnano formation ry zaza miasa aminahy ary donc za zany tsy mieritreritra hoe matoa olo miasa aminahy matoa saika mandray clientenaha de raha important zany aminahy de izy mo tsy avy le madame taminjany de izy aminjay nivolagna aminahy zegny ko madame tsy tafandaly mo c'est bon tiako fogna talenahany igny nagnino ok fa le izy zany izy nagnano le raha tonga defa nipublieny any tsy le raha expérience vécue zany baka za to ambarako anao fa avy nitsofotro salon de coiffure anao fa avy nandeha ary mandeha amin'olo azy nareo na za tadiego regny za to mitsofotro salon de coiffure an'olo salon de beauté n'olo tsy voatery aminahy gn'akato fogna fa za koa fa misy raha tsy mafapo za to defa nivola en plus j'étais là moi za teto igny zany le tiako tsika sambo mandiniky le raha nisy il y a 1 an passé tamin'igny vidéo igny fa zio aminjay baka olo samy amin'ny expérience niaignany de hitako aby ary aminay aminahy madame Doukwelo vaky les commentaires oui vovaky commentaire majorité ny vovaky ary majorité ny maro olo maro koa ny olo mbola tsary nandeha tato tsy mahay zahay ato izy mivolagna hoe tokony etana zany tokony etana zany tokony etana zany fa ito zany zaha magnatsipy teny amintsika jiaby samby amandiniky samby amieritrerity fa magnano raha tsy mora magnano raha zany tsy mora mitondra ekipa zany tsy mora donc za zany izy comme raha magnandregny za tsy maintsy mitandregny ary le na tsara izy igny ary za mitandregny raha jiaby nivolagnany regny tsy midika izy nivolagna izy regny za tsy volagna ekipa anahagna tsy midika zany za nagnambarany marigny anahagna egala hoe madame Doukwelo niraisy ny marigny anazy igny tsisy olo nitandregnesany non tsy magnano zany fa mbo tiako zany ereo mbo maharegny ny marigny ny raha nisy tato au moment zy hoan'ny le olo tato afaka mitémoigner ke hoe zahay koa nitata amizigny tegna zany raha nandalo hoe fa tsy raha hoe igny vidéo nazy
Dikan'izany anare havy tao nialagna olo magnanjao noho olo malaza natanare zao ino olo malaza tsy eo anareo magnino ary miresaka sary sarenazy tsy vo publier mety tsy mety aminazy sarenazy tsy publier maro ambarakonare sarin'olo aminaha tsy vo publier ko cliente agnano témoignage ekeny mety saturé feky commentaire ni en direct anagnati tellement maro sary aminaha agnato mbola zay tsy vo publier regny za matetiky mametraka teny fialantsiny izy regny tsy hoe tsy publieko za fa mbola ipublieko fa mety amin'ny andro hafa mety amin'ny andro magnaraka mora amitsika ny mivolagna hoe ya salon de coiffure magnanjao mora amitsika baka amty mivolagna izy regny fa io izy ko na managna salon de coiffure za fa mpiry mivolagna aminareo hoe ko resaka talo za bango hasana atako to ça fait déjà angala 4 ans za nagnano izy to haiko za ary zany za mivolagna hoe taly igny zare 5 heures de temps ni assumeky tsara be le lera ni assumeky fa ama technicien na zaho za na za hitanare dokoely zany afaka mandiana aminagna aketo am salon de coiffure prouver aminagna hoe za mavita zilera raiky impeccable le taly 2 heures de temps taly tsara tsy zara fa vita za hitanare io maro cliente mandeha aminagna akato misy mitaregny hoe dokoely zay lohako marary tsy mazaka postisy moatra ny telo tsy mazaka postisy moatra ny roa mato za mijanona agnatin'ny salon de coiffure ato jusqu'en firy za olo mitady vola za olo miasa tsy vola mitsy raha ndi refuser ke fiainako fa mato za mivolagna hoe madamo tsy vita am postisy telo volona io tsy vovoninay volona aminjany ajaniko tsy resaka le olo c'est pas question d'argent fa question na qualité na hasa qualité na taly za tsy possible za zeto andegna amin'ny taly ratsy ça jamais na ino kodona na ino kiatra za tsy andegna amin'ny taly ratsy ko mbola za dokoely za niato jamais ato misy taly ratsy miboaka vato vavako mivolagna zany mahita taly ratsy vita vato re capturer ambara za ty dokoely taly vita natao ratsy capturer aboa za fa za tsy magneky zany aleky za tsy magnano tsy possible madame za misy efa mi-insiste tsy magnino madame dokoely na de tsy publier na za na de tsy etana ino fa za mila talina fo za tsy miditry zany non za ary zay mieritreritra za tsy mahay magnano taly 1 heure de temps ary magnano za tsy mahay magnano taly 2 heures de temps za ty vony talo zany tsy tonga de taly impostis za tsy mahay magnano taly impostis raiky za tsy mahay magnano taly ratsy tsy possible za mahay zany nagnano postis mbola tapahigny roa araiky rasaigny roa za mavita zany fa haiko le raha tsy ho pare de aleky za tsy magnano aleky zany za kofa mandray volon'olo tagnako to italy za na zaza miasa aminagna aretsika volaniko principe tsika kofa mandray cliente mila hafapo za cliente mila za mihaiko hoe tiako le taly tsara le taly magnano ko za mampagnano formation ato ary olo magnano formation aminakato afaka magnano témoignage eky madame dokoely ary zany mahatonga olo aminaka za tsy tanare mandefa mandeha magnano piby ankoatra ny en direct hoe za tsy maintsy mboka mandeha formation aminay ato parce que tianjareo mboaboaka izy regny mbo atako agnatin'ny pageko fa olo magnano formation aminagna akato mahita za sarotony madame mbola tsy mahafapona izy egny non za amboaro atsika mipode mibazy ndraiky za ampagnano formation ko mato formation ko za atako lafo za mila résultat tsara ary olo naboakako za masaky mipekitratra olo naboakako vita formation ta tsara nisy nanegny zany afaka magnano témoignage akato le miasa mayotte miasa aketo mananara i Antsuy Port Berger vita formation vita amin'ny dokoely za hafa salon de coiffure anjare amizay ko le mananara Hero Delphine zany afaka raha hitovy salon de coiffure anagna to olo ataoko ny dokoely efa aminagna fogna amitaly efa tanjare dokoely 2 fogna za eo zare fière za amregny za ravoravo za amregny maregny hoe mbo vaiavotry za vita formation vitato zare ravoravo mitany misy zareo
zany le ilazako aminareo hoe za tsy miasa alohan'ny clientiko non tsy mary resaka prix ino mo tsy nipréciseny ta hoe mbola natansary hoe ary zany nanaovako le raha exprès zegny vidéo raha jiaby zegny elle a fait exprès tegna kiniany zany le raha fa izy amin'izay zany zany tsy raha atako message aminazy satria izy namaly za tsy zany madame tsy mpananjao za tsy teninonao izy aminao za misy fomba fivolanana misy orbolagna aminay tsy mihety agny misy ny atao hoe azafadinkova ko tsy mihety mahay zany zano za orbolagna tanazy io za azafadinkova tsisy ambonin'izano za tsy haiko na fa viregninao za zany na tsary regninao za zany fa zano zany raha misy raha tanazy io za tsy mihety za mivolagna aminao za de natako amin'ny commentaire anagnakako hoe nagnino merina o za tsy azoko ely raha tiana volagniny tamizigny azoko ne izy igny fa tiako zany atsika igny zany mbo mandiniko hoe ino le raha tiako oviagna hazoko le raha tiany oviagna hoe nohony izy merina tsy de mahazaka taly ana mo mieritry makoay mahazaka taly mahitaly zahay côté reto mbarana hoe mahazaka hoe côté na makoa ohatra ny tegna zeto za zeto boka makoa fa za nagnano pitsapitsa fo zahay reto zany mahatagna taly migoeky afa misoritra be mreto zany mombanare raha mbodignine maro ambarako anareo olo côté makoa volo fa tsy mahazaka taly mafy tsy mahazaka taly mayagna tsy midika hoe anare fa zatra mitaly makoa zany boka raha tiany volagniny tamizigny zahay zany zatra mitaly makoa de tsy digniny zany taly igny hoe mafy maro tsy haiko anareo eo za fa maro olo mayagna volo tsy mahazaka taly igny mafy zany zahay miasa misto ato maro izy na mayagna volo tsy midika izy makoa ke hoe ze taly miboaka akedigny non maro olo mayagna volo hitana izy makoa ohatra ninahagna zeto ko fa mitaly hatovy moramora tsy diniky fa tsy midika hoe nohon'olo malemy volo vazivazaha fogna regny tsy mahadigny taly mafy non maro maro olo mayagna makoa volo izy mivolagna hoe tovy moramora dikoely fa tsy zakako taly mayagna tsisy dirany merina tsisy diran'ino ko taly mafy zany vitsy olo mahadigny zany izy na makoa volagny vo tovy moramora et surtout magnano natokole tovy moramora dikoely ary afaka na mivolagna zany tsy olo anake hoe ana mantotra ke forcegny ay atako ma forcegny ana atako ma forcegny non tsisy dirany zany raha tiako volagniny tamizigny maro ary hafaka miditra agnatin'ny commentaire ka le olo hoe za to mety mbo mayagna volo makoa volo ana fô za tsy madigny taly mafy atavy moramora magnanjany ity izy dira mitany faviagna zany izy koa fa dignesagna taly edy za zeto makoa volo anagny fa za tsy madigny taly mafy za koa fa mitaly fa misy ndraiky ambarako anareo olo antaninarivo aketo merina izy mitaly izy mitsy micommande dikoely atova mafimafy le taly fa tsy tiako izy malaky miboraka io atova mafimafy kely le taly fa alevy tsara mihitsy reto aza asina bebière mihitsy merina mivolagna zany sary anavoara avec foko hoe nohony merina nohony côté nohony zao anako merina andeha tany taly mayagna mitovy amin'ny côté non taly io itovizagna fô tsisy diran'izany donc nana mayambolo nana manakôry t'es pas obligé hoe nohony ana makoa ana tsy maintsy hiaritry taly mafy non maro makoa tsy madigny taly mafy maro fiky maro olo mayambolo tsy madigny taly mafy maro de ko olo merina mangataka atovy mafimafy dikoely fa tsy tiako mihitsy le izy mora miboraboraka io mangataka zany ta zany le raha tiako oviagna eto zany tsisy dirany hoe nohony zao ary na koa fa olo zany imagine expérience vécue za zeto niagny expérience vécue kiniany agny afaka tagno raiky agny zany tantara amina atsikaroa ny malo ohatra expérience vécue kiniany ana nagnano raha tsy tiako après 1 an agny za mandeha mitantara amina tsaro ananga expérience vécue tamy to sary to ana nagnanjany za ino zany le objectif amle raha tsy azoko za atsika samby mandino c'est quoi l'objectif en fait tsy azoko za tsy mahazo baka
izy koa expérience vécue zegny pour améliorer raha zany tokony vovita le service tsy nety aminahy le service mivolagna anao hoe tsy nety aminahy madamo raha nagnanjany ary zah tsy mila nandianana lavitra zah nagnatona azy nanginginy taloha satria zay nery agrady ake mbola mifampiresaka miresaka en direct zah tsy manajerany agrady ke hoe andiera aminazy angala sara fa zahay mbola magnano vidéo mbola magnano resaka briefing resaka soirée andeha tany de izy amizay nenagna hoe madamo zah fa ody fa manankory raha nanankory mo navita tany na afapo na mety amina ya afapo za mety amina iny zany tsy nampidirany zany agnatin'ny en direct anazy agnatin'ny vlognazy madame de Koelene bantenena ihany izy hoe mety aminao fe le tany afapo ndry namaly hoe afapo mety amiko le izy fa nandenga taminazy fotsiny any teny any reny fa tsy tao ampoky le zany teny hoe tsara le izy mety amiko le izy tokony mbona tany zany baka iny zany tsy nivolagnany expérience vécue ndregny zany kondraniagnany tato hoe iny tsy nivolagnany zany izy en personne mihitsy le dikoely en personne mihitsy nanontany natao hoe mety amiko ve le taly iny tsy nampidirany zany ire tsara mbo mandiniky zany are tsy mbo magnontany tegna hoe nagnino izy tsy nampidiriny tazy zany nagnino nagnino re tsy mbo nagnontany hoe nagnino ve izy hoe expérience vécue le izy de madame Duquel iny nagnontany anandray izy ta hoe mety aminao ve le randrana mety amiko le randrana tena afapo ianao de sourire be mihitsy zany namaly hoe afapo tena afapo madama tena tianao de natano offert mihitsy le teto iny satria tena tiako le izy nasina iny satria ny modèle tiako de natano offert tampoko iny expérience vécue natana adio mihitsy prix talinao mety 100 000 ariary le izy latsaka kely ka latsaka kely le izy fa eo mety latsaka fa tsy moatra ny 100 000 ariary expérience vécue tokony tsara tsara vidiny le raha anavovita zegny nagnano vidéo anato defa nivolagninao hoe le taliko tao additionné 60 000 ariary 30 000 ariary le nanao anazy de 20 000 ariary postice de 10 000 ariary finition de zay le total de zao expérience vécue nakony hoe raha mbola voniaignana anare zany tsara mbo mandiniky zany fa tonga de le izy nivolagna hoe zao zany montsomontsonandre zany nagnanjondrare zany tsy nitantarany zay ny hahaha tena resaka zay satria madame Duquel nanontany na mihitsy izy hoe afapo ndry afapo de nisorisorira teo zay mianakavy falifaly teo zahay de mety tsy impoisiny madame Duquel angamba za tsy afapo hoe tokony zany nanoho zany azy tantragno anazy tany nagnino izy tonga tany de tokony nampidiriny agnatin'ny expérience vécue nazy satria ziny mety efa ohatra zay donc izy nagnano vocal an'izy iny zany tsy nivolagnany zany are zany tsara magnontany hoe nagnino izy tsy nivolagna ny marigny zany tonga tantragno tany nivahany izy kiakandro iny tsy nagnano fasany misy azy taminahy zahay olo mikoragna ami zahay sur TikTok iny tsy nany fasany za olo hita ny temps ligne ty madame raha mandalo aminahy akato hoe ino tantsika fa tango raiky près to amizay niky izy nagnano ziny zany na za tsara au courant j'étais même pas au courant hoe izy tany koa nagnano zany nefa izy amin'iny volagna za après are zany tsara mandiniky apaka mandiniky raha magnandregny satria mora amitsika akato baka mandeha mijuger hoe magnanzao magnanzao zany le raha nandalo de zigny apodiky ndraiky ça fait déjà 1 an amin'ny 10 mois ty donc le raha nandalo de igny ny version avy tamty aminay eto za le olo baka samy amy jugement anazy de za le olo samy amy raha niaignany izy misy tsy amy salon de coiffure antegna mety amy salon de coiffure an'olo hafa akagny raha niaignany de globalisegny amin'ninagna satria ninagna no iboahany le raha de globalisegny aka raha jiaby
Dia za volagninareo madame Dikoe tsy mazaka commentaire. Za hitanareo za tsy mamafa commentaire. Janiko ka fo. Zahako fo. Ary vakiky izy regny, voavaky. Marigny anareo mipetraka amin'ny placen'ny cliente anareo jiaby. Fa mbo mipitraha fa ndraiky agny tsy niany. Mety amin'ny magnaraka agny. Mbo mipitraha amin'ny placen'le olo tompiny salon nareo. Olo magnano raha aminareo. Zay fa na fa miezaka magnano maximum manao. Ary tsara nisy fotoagna nambolagna azy ko tsy raha nandeha nihinagna. Za teo za. Mandeha mihinagna. Ary olo mandeha mitalekato. Zay tô miasa rango 8 heures maraindraigny. 8 heures maraindraigny. 1 heure à 2 heures. Midi 30 à 1 heure. Zaza mihinagna. Za tsy afaka mosy za mihinagna ko tsy vita talin'olo. Zaza mihinagna. Tany toko megana. Dia zay. Taligny. Enfin, ça fait déjà 1 an. Tango raiky za. Expérience vécue. Tango raiky prêt. Boaka. Tsy novelasy. Tsy tantara namboarigny nisy roatany ihany fô expérience vécue. 1 an après vao miboaka. Zay tsara ny avizegna olo hoe za tsy afapo tamin'ny raha nagnanjao, za tsy afapo tamin'ny raha nagnanjao, za tsy nagnanjao. Fa izy samby mandiniko zany. Izy teny jiaby io araka ny fomba fivolagnan'olo talohaka. Tady tompo zareo antandroko ny omby. Teny atypy ampony malala. Samby atsika jiaby mandiniky, mieritrerity, fa magnano raha tsy mora. Ary magnano raha Antananarivo zany vao meka tsy mora. Antegna vaiaviny tsy mihety vagny mandry tsara vagny. Magnano raha aketo tsy mora havako e. Nisy tena nafintohiny anahy izy regny tout ça izy fa nialako tsiny rango tamin'ny voalohany. Je suis vraiment désolé o zaha. Izy ko hitanareo hoe misy raha nanafintohiny ery raha nivolaniko fa za zany miezaka nagnazava ny avy aty aminahagna. Dia zay ny avy taty aminahagna. Dia mametraka fisaorana antsika jiaby. Samby za moa ny fanieritreritry amin'ny commentaire anareo jiaby regny hitako. Atsika samby antokatragno anazy any koa samby mandiniky hoe ke zany raha marigny, ke zany raha diso, zany raha nandalo tato, ratsiratsy-ndraha antegna zany tsy hitondra fagnazavagna satria zany fa niparitika be mihitsy sarotsarotro aminahy tsy hitondra fagnazavagna. Dia igny fagnazavagna avy aty amin'ny Dokoely afaka mivolagna hoe zao fa zahay tsy mitsarotra ankatsara hasany isan'andro. Tsy mitsarotra zahay mankatsara hasa isan'andro. Ary matokisa rehefa raha jiaby nikoragnonareo regny regninaizy regny miova zahay ary izy koa nisy raha tsy nety igny amboarina miandalana ke sala amin'izany dia amin'ny expérience azoko za hitanareo mipekitratra magnano mahay mampianatra mahay mitaly tsy raha azoko niany tsy raha vohaiko niany fô raha jiaby niaignako expérience nandalovako regny no avitako mivolagna hoe za mahay zao za mipekitratra an'izao zany le